mwaiona Lilongwe, mimi mwaiona Mzuzu, mnaiona so Lumbi, palibe zocheza. Kodi anthu amene mumatenga kuti? Iya, pano palibe Lulole. Abwera wokha. Chikondi chimene ali nacho pa president wao. Amalawi apanga kale zisankho. Mota kuona kuchedwa a40 mawa. Pano palibe amene onyamulidwa. Aliyense wabwera yekha. Andi imene ndi Mzuzu. Muno mitundu yonse ya Malawi ili muno. Ndio wina kama kuna mizani kuli chakwera msakunkonda akunama. Kodi kunama mukonda kapena mwina anthu angochita chidwe kuti muone basi. Chikondi cha chakwera kumpoto. Anyagondwe ndia mai yatu akuno. 2 watengaso vitumbika mumba ngati running mate. Abwana game ya kona. Game ya kona. Kodi mukakhala ndinena motsitsa. Mukakhala kuchipinda kwanuku simukumaopa sikumatenthedwa iyo iyi nkhondo Afrika iyi siyandaleso ndi chisomo onse osusa anthu anzeru pano kote ngati makape angobalalika palibe chipani chosusa chingali chose MCP palibe president wosusa ena ngati akafika September 16 ali mwayi kampeni isi ya masewera yofuna wazito yofuna munthu wokumva osati uzifusa so wina kuti akuti yani akuti iyayi president wathu ndi wazito president wathu ndi wamphamvu akumva kampeni siyocheza indianyo si kampeni yocheza iyayi.